Twahikaho ow'omukyara Gauda Kyarimpa ou twashanga naatebeekanisa kuza kukora omu shaaha z'omwabazyo. Kyarimpa naashoboorora ngu akatandika bizinesi y'okuteeka n'okuguza obushera na furasika munaana kandi omurimo ogu abaasize kugwihamu ebintu bingi. Nkaba nyine abaana bashatu, abaana abo bari bato, ondiijo ow'okubanza akaba ainemu emyaka ena, naija naamutandikisa Mataazi, Uganda Mataazi Primary School, boona baatandikirayo kushoma, naaguma aha bushera bwangye nkatandikisa furasika munaana. Gauda Kyarimpa nashoboorora oku abaasize kuruga aha furasika munaana akaza aha furasika 15 obwa hati kandi bizinesi egi ebaasize kuguramu eitaka n'okutandika kwombeka. Ntandikisa furasika munaana, naakora, naayongyerera, naahisamu furasika 15. Hati naagumizamu naakora, naija naaguma naarya za rooni, ndya rooni ntwara omu kyaro ngura ebibanja. Hati nyine ebibanja byangye bitaano. Ogu naagira ngu abantu baingi nibakunda kugaya emirimo nk'ogweye ogu arikukora ekintu ekitahikire. Ekizibu harimu mbwenu itwe abakazi nibatweyengyerera munonga nanga bagira ngu ogu omurimo gwawe ogw'obushera gurimu sente. Hati bareeba nka furasika omuntu arikuguza furasika bamugaya. Kandi batakumanya ngu obushera bwo burimu sente. Obwa hati Kyarimpa nashoboorora ngu omu izooba nateeka obushera, omukaru hamwe n'obuhunga kandi nakora sente ziri ahagati y'emitwaro ena kuza aha mitwaro etaano. Hati ezi sente ezi nkushanguruzayo buri izooba rumwe nizirenga omu mitwaro ena n'ekintu, ziri haihi kuhika etaano. Hati etaano kuzikora buri izooba omu bushera noreeba ngu ni sente nyingi zirikuyamba, tokarya mutwaro na wariire nosigaho ena. Ahabw'akasente kakye kandi n'obutagira sente z'okupangisa kuteeka bizinesi, Kyarimpa naagira ngu akagyemeserezibwa kutandikaho omurimo ogu kwonka atakeefuuzaga. Hati nyowe ku naarugire Kitagwenda nkaba ndi omushuubuzi, naahika omu naareeba eby'okukora, renti yaaba mpango, ebi naabaire ninkora omu kyaro kunu naarazawaho, naasharamu naagira nti ahabwaki ntatandika obushera obu nkareeba Ndaagobamu nanga ndiihamu. Naija naakikora. Naagura furasika, naagura esafuriya, naagura nanka ebikopo, naagura buri kimwe kyona ekirikwetaaga kugira ngu kiriho. Ku naakozire ameezi ashatu, ameezi ashatu nkaba naahikize emitwaro kinaana. Nkaba nkora akasheeshe, nkara omwebazo. Nk'oku emirimo yoona eba, hariho obuzibu obu Kyarimpa arikushanga obu harimu abantu abarikwiba ebintu ebi arikukoresa. Bataahi baitu nibiiba ebikopo, obundi bigyendera n'omu motoka, abashuma kwija kukwata ahabw'okuba nooguriza bakatwara furasika zaawe, hati mbwenu waaba otainemu nka kapito okareeba ngu waaza kuburabura. Nambwenu nyowe hariho obu batwara furasika zangye zoona bakazitwara akagyega koona ka furasika itaano k'orurengye n'ebikopo na sukaari baabitwara. Kwonka kugira ngu nkaba nyine akawunti sente. Aha kiro ky'abakyara nashaba ku habaho enkwatanisa kandi na buri omwe kwejumbira omu kurwanisa obworo. Omurimo gw'okuguza eby'okunywa omu rurembo rwa Mbarara gwetabiremu abakazi baingi nk'engyeri y'okurondamu akasente ak'okwebaisaho. Amakuru agashakwa Olivia Kamusiime omuri Mbarara.